Muy bien, estamos en un programa más del Ulular del Búho. Este es un programa después de la auscultación para elegir al próximo rector de la Unison. Bueno, no es propiamente para elegir al rector, sino más bien para elegir a la terna, que va a pasar al colegio universitario y el colegio universitario va a elegir de esa terna quién va a ser el próximo rector de la Universidad de Sonora. El, el resultado ha sido sorprendente, por decirlo de alguna forma. Todas las encuestas que se dieron a conocer antes de la votación, pues favorecían las tendencias a Cuauhtémoc González ampliamente sobre Dena Camarena, y en tercer lugar aparecía pues en todas las encuestas Aaron Grajeda. Entonces, pues estaba esperado que, dada la diferencia y el margen de error de las encuestas, pues estos fueran los resultados de la votación también. De hecho, esto que tengo en pantalla no es la última encuesta. En la última encuesta ya aparecía con mucha más ventaja Cuauhtémoc González sobre Dena Camarena. En esta encuesta que muestro en pantalla aparece con 10 puntos, pero en la última aparecía creo con 20, 21 puntos. Pero aparte hubo encuestas de salida el día de la votación que daba también una ventaja compatible con estas encuestas a Cuauhtémoc González. Sin embargo, ¿cuál sería la sorpresa? Que ya en la votación, o los resultados anunciados de la votación, pues la mayor votación en todos los sectores pues fueron para Dena Camarena. Entonces aquí es conveniente pues discutir qué pudo haber pasado. Se supo que había una pues cargada, ¿no? En diferentes medios se difundió que había una campaña para que Dena Camarena quedara como rectora, pues para proteger los intereses de la llamada clase dorada de la Unison. Es interesante cómo se menciona repetidamente a Benjamín Burgos, ¿no? Como el titiritero de todo este plan para perpetuar al mismo grupo al frente de la máxima casa de estudios del estado de Sonora. Había también planteamientos de, de por qué Dena Camarena no acudió a un foro que promovió Telemax, que pues era el foro que estaba dirigido a la sociedad sonorense. Todos los demás aspirantes acudieron menos ella, es decir, no quiso dar la cara a la sociedad, más o menos como están acostumbrados a no querer rendir cuentas, ¿no? Y por lo que están reprobados por el ISAFON en el manejo financiero. Entonces, aquí ha dejado entre la comunidad universitaria, al menos en una buena parte de la comunidad universitaria, una sensación de que hubo un fraude cibernético. No ha habido un pronunciamiento de parte de los demás candidatos, particularmente de Cuauhtémoc González Valdés. Lo último que sabemos es que iban a pedir una revisión del sistema. Vamos a esperar a que haga algún pronunciamiento para ver qué dice, qué comenta. El caso es que en los resultados ponen a Dena Camarena en primer lugar, Cuauhtémoc González en segundo y Aaron Grajeda en tercero. En unos resultados, pondría yo entrecomillados, sorprendentes, de acuerdo a cómo estaban todas las encuestas. Y tal vez para algunos será como esperado, ¿no? Porque en lo personal yo esperaba que si se respetaban la votación y terminaban los resultados según la encuesta, pues que luego en el colegio universitario se impusiera a Dena Camarena. Tal vez para evitar ahí reclamos al colegio universitario, pues decidieron adelantarse y pues de una vez mandar a primer lugar en esta votación que curiosamente, o no sé por qué la hicieron de esta forma en vez de haber la votación en urnas, pues adelantaron dejar arreglado para que quedara en primero, para de esa forma, digamos, legitimar y luego nombrarla en el colegio universitario.
Siempre hubo esa duda, ¿no? El manifiesta de lo que podía pasar. Se supo que había un movimiento operado a favor de Elena Camarena. Muchos jefes de departamento pues estuvieron promoviéndola indebidamente, ¿no? Y hubo dudas del sector universitario precisamente de cómo se realizó la votación, preguntándose qué tan seguro o qué tan confiable eran esos sistemas, ¿no? De que el sistema de votación, si se habían asegurado de alguna auditoría, pues cuestiones como suplantación de identidad, etcétera, ¿no? Porque al final de cuentas es una votación donde no debieron, se debe haber sido hecho en urna, ¿no? Aún en urna, pues ya sabemos que se puede hacer fraude, pero al menos hay una evidencia física que se puede revisar. En cambio, aquí, pues no. Y además, pues es una elección controlada por el que está defendiendo, eh, por decirlo de una forma, el poder y los privilegios de ese grupo, ¿no? De los que ya hemos comentado algunos de esos privilegios anteriormente. Entonces siempre hubo la duda de por qué se estaba haciendo así la votación y además un proceso totalmente controlado por la administración de la Universidad de Sonora, ¿no? Y con una comisión electoral a modo, muy vinculada también a la administración universitaria. Pues, ¿cómo la ves, Víctor, con esta pues, sorpresa, entre comillas, ¿no? Aunque ya habíamos comentado personalmente de que esta era una posibilidad que pasara. Claro, claro, Rodolfo, el grupo que representa a la llamada burocracia dorada, que pues ya tiene varios periodos de la antigua Ley Orgánica 4, gobernando aquí en la Unison, pues era una amenaza realmente el que Cuauhtémoc González fuera adelante en las encuestas de salida de la intención de voto, porque como habíamos comentado ya antes, ¿no? O sea, iba a estar muy descarado si quisieran si quisieran practicar el dedazo ahí en la instancia del colegio universitario, pues es más fácil llevar a cabo este tipo de acciones de manera informática, ¿no? Uh -huh. El control del sistema lo tiene la Unison, entonces de entrada, pues es muy sospechoso, ¿no? O podría ser muy sospechoso. Creo yo que es importante esperar a ver cuál va a ser la reacción o las impresiones de Cuauhtémoc González al respecto y sobre todo el tipo de acciones que pueden llevar a cabo, ¿no? Porque pues ya ahora sí, como Elena Camarena estuvo a la cabeza en el porcentaje, en esta auscultación, que no es una votación propiamente, ¿verdad? Que no se confunda. Pues ahora sí, la Unison tiene elementos para, entre comillas, defender la voz de prácticamente de la comunidad universitaria, ¿no? O la voz de la democracia, que sabemos que pues es muy dudoso, ¿no? Lo raro es, como mencionas, que justo antes de las elecciones, las encuestas de salida de muchos medios daban por ganadora, bueno, no ganador, sino que en un porcentaje mayor a Cuauhtémoc González. También se ha filtrado por las redes sociales y por los mismos estudiantes y profesores y trabajadores universitarios que pues estaba el fantasma del dedazo, ¿no? A nivel de la instancia del colegio universitario, lo cual te da a pensar, nosotros que conocemos a mucha gente que está en el poder, de que pues era más factible hacerlo de manera cibernética, ¿no? Que haberlo hecho de manera que aparte en ese colegio universitario pues no es en su totalidad gente que es afín al poder y a la corrupción y a todo lo que representa pues la cúpula dorada, ¿no? Donde pues ya hemos hablado de esto, hay opacidad de la distribución de los recursos, del gasto de los recursos, entre otras cosas, ¿no? No obstante, lo que mostraste del ISAF, ¿no? Que prácticamente es contundente que la universidad está reprobada en la cuestión de transparencia, ¿no? En la cuestión de los recursos económicos. Entonces, pues estaría interesante ver cuál va a ser la reacción de Cuauhtémoc González.
Y también, ¿por qué no?, de los demás candidatos que, aunque hayan declinado por el proyecto de Cuauhtémoc González, pues ya veremos la real intención de que tenían de haberse integrado en el caso de María Elena Robles y en el caso de Judith Tanori. Sí. Y aquí, bueno, aquí en pantalla pueden ver una de las encuestas. Estas son encuestas que se hicieron así al paso, ¿no? Pero las encuestas que mostrábamos en otras gráficas fueron encuestas ya más formales, con un margen de error de menor del 3%. Entonces, eran muy confiables. Y en ninguna aparecía ella como a la cabeza, ¿no?, de Ana Camarena. Entonces, eso ha dejado una duda incluso entre personas afines, ¿no?, a la administración, afines por conveniencia o por lo que sea, ¿no?, pero que normalmente pues son pro autoridad. Aún para estas personas ha sido sorprendente el resultado. Yo creo que ellos esperaban, pues como va a quedar en segundo y luego ya se arregla en el colegio universitario, ¿no? Entonces, pues esa sombra del fraude, pues va a ser difícil que, vamos a ver qué dicen los otros candidatos, pero va a ser una sombra del fraude que va a quedar ahí, ¿no? Porque ninguna encuesta la daba ganadora a ella, porque se supo que había jefes de departamento operando y además, pues esto de la posibilidad de un fraude cibernético, pues ya muchos miembros de la comunidad universitaria pues ya lo habían expresado su desconfianza en que fuera de esta forma la elección. De una forma u otra, nosotros siempre pensábamos que la iban a terminar nombrando, ¿no? Ya sea de que hubiera terminado la auscultación como estaban las encuestas y luego ya en el proceso del colegio universitario, pues que la nombraran. Se adelantaron un poquito, que era otra posibilidad. Claro que no tenemos, así como se dice, como dice el dicho, no tenemos pruebas, pero no tenemos dudas, de acuerdo a las encuestas que había, ¿no? No había ninguna en que ella fuera a la cabeza, no por alguna razón tampoco se presentó ella en Telemax y en ninguna auscultación. Ellos nunca dieron a conocer ni siquiera de parte de ellos alguna encuesta donde ella fuera a la cabeza, ¿no? Entonces, eso va a quedar aquí marcado y pues los universitarios, yo creo que sobre todo el mal trabajo que han venido haciendo las últimas administraciones, las últimas rectorías, pues es lo que la gente resiente, ¿no?, en las condiciones tanto laborales para el personal de la Unison como para los estudiantes. Pues esto de que los estudiantes tengan que andar haciendo a veces actividades para comprar material para hacer prácticas de laboratorio, los profesores que tengan que comprar ante todos sus utensilios para el trabajo, ¿no? Yo recuerdo cuando empecé a dar clases aquí en la universidad, uno iba por su material a la oficina del departamento en donde impartía clases, pues iba, pues en aquel entonces, ¿no?, de uno que tiene más tiempo por sus gises. Iba por sus gises en borrador al principio de semestre. Luego cuando pusieron pintarrones pasaba por sus marcadores también y borrador. Y luego de pronto llega el tiempo en que pues ya no hay, ¿no? O te los empiezan a restringir, uno o dos, luego uno hasta que se te acabe. Y luego ya pues ya no hay. Luego pues ya te haces a la idea de que tienes que comprar todo tu material. Lo mismo cuando ocupabas pues exámenes, ¿no?, para los estudiantes, pues era fácil que ahí mismo llegabas y te los imprimían, todo lo que ocuparas, ¿no? Eso pues es como debería ser, ¿no?, porque es en beneficio de los mismos estudiantes, de su proceso de aprendizaje. Ahora pues un profesor ya no tiene pues como antes derecho directo a impresión. Bueno, el derecho sí lo tiene, ¿no? Lo que pasa es que no se puede, no te permiten ejercerlo, ¿no?, porque es para tu trabajo. Todo eso debería seguir. No hay ni siquiera, ya no digo que te impriman en las oficinas todo lo que ocupes, sino que antes tú, gracias a que había una mejor gestión, uno podía
no de parte de la universidad, sino con financiamiento externo, podía conseguir computadoras, impresoras, y luego la universidad le iba proveyendo el tóner. Ahora no hay ni eso, ¿no? Bueno, tampoco hay gestión para que uno pueda conseguir de manera externa lo que necesita para la oficina. No hay ni siquiera papel para comprar. Los que pues tiene uno terminando que comprar impresora de su propio salario, eh, y no hay ni siquiera pues papel, ¿no? Que nos dieran hojas para imprimir. Ya no digo ya ni toner ni pensarlo, ¿no? Entonces, todo eso es un deterioro de las condiciones laborales de los profesores, que a la vez pues afecta sin duda pues también a los estudiantes, ¿no? Porque pues si el profesor tiene condiciones cada vez más precarias, pues también eso se va a trasladar hacia los estudiantes. Y luego viene el problema de la insensibilidad con los estudiantes, también con la cuestión de los calores aquí, ¿no? Que en cierto tiempo del año, independientemente de que esté como el clima, nada más basado en fechas, pues la universidad no deja que se prendan las refrigeraciones en las aulas. Entonces, pues el profesor pues va ahí a la hora de su clase, pero los estudiantes a veces pasan toda la mañana o la tarde ahí en el aula, y pues ya ven que en estos días ha estado subiendo la temperatura. Entonces, todo eso se tiene restringido. Eh, que por cierto, hablando de eso, de la energía eléctrica, pues el consumo de la Universidad de Sonora debe haber caído drásticamente durante la pandemia, ¿no? Nunca he sabido que hayan dado algún informe de todo lo que se gasta en luz, a dónde se fue en ese tiempo que se estuvo confinado, porque la universidad debe haberse ahorrado buenas cantidades en cuestión de consumo de electricidad y de mucho más cosas, porque pues no se usaron prácticamente las instalaciones por un buen tiempo. Eh, pues nunca hemos sabido nada de eso. Bueno, pero esos son asuntos que en los que luego en algún momento vamos a profundizar más, ¿no? En algún programa más adelante. Pero por lo pronto aquí en esto de las elecciones, pues digamos, lo de menos sería que se imponga ahí que digan, ah, pues quiero seguir aquí en el poder, y pues ya imponemos un candidato o candidata, ¿no? En este caso candidata. Eh, pero no es tan simple, ¿no? El problema es que se perpetúan para proteger el botín de los que se sienten dueños, y para cubrirse las espaldas de los malos manejos que hayan tenido cada uno de los rectores que van saliendo. Hay que recordar, hay que tener en mente de que la Unison está reprobada por el ISAF. Eso es grave porque si están reprobados en el manejo financiero, difícilmente les va a permitir el gobierno que hagan gestiones para mayores recursos. Si nos ponemos en el papel del gobierno, que tampoco parece muy interesado en la educación superior del país, pero les están dando el pretexto de que si les piden más presupuesto, les va a decir, oye, estás manejando mal lo que te doy, ¿por qué te voy a dar más? O sea, estás recontratando gente que se jubila y yo no te estoy dando dinero para eso. Estás inventando puestos de la alta burocracia con salarios desproporcionados y yo no te estoy autorizando para eso. Y eso nada más es lo más visible, ¿no? Entonces, pues, ¿cómo, con qué carota van a pedir más presupuesto y el gobierno autorizárselas si están haciendo mal uso y están gastando en esas cosas indebidas, en vez de redireccionar el dinero a cosas más prioritarias, ¿no? Como por ejemplo una de las cosas es la cuestión de seguridad e higiene, ¿no? Que luego también vamos a hacer programas refiriéndonos concretamente a esos asuntos, que también son de las cosas que hay que atender urgentemente en la universidad y que no se han atendido, que pasan rectores y rectoras y no se atienden debidamente. Entonces, se vislumbra un mal panorama para la universidad, pero no hay que desanimarse, al contrario, hay que ir uniendo voces para exigir que se corrija el rumbo, independientemente que siga ahí el mismo grupo para protegerse las espaldas, y hacerles ver a ellos, y que también la comunidad tenga
la convicción de que no tienen derecho a estar usando la universidad como un botín personal, que es lo que están haciendo, ¿no? Ahí da un poco de pena que la universidad esté en la situación de que sus representantes que fueron rectores o otro tipo de funcionarios de alto nivel tengan la desvergüenza de salir, jubilarse con esos salarios y todavía anden tan campantes por aquí cobrando nuevamente, ¿no? O sea, arreglar para que les sigan pagando. O sea, no satisfechos con lo que ya hicieron, todavía, pues extrañamente se sienten con derecho de seguir, digamos, saqueando todo lo que puedan a la institución. Ahora, esto, visto trivialmente, pues puede decir, pues ¿en qué te afecta? Claro que afecta, afecta a todos, no nada más a alguien individualmente, sino colectivamente, porque esos privilegios individuos que con toda desfachatez, digamos, siguen tomando eh, como un botín personal, eh, pues está afectando los derechos de los que están activos, del académico de a pie, del trabajador de a pie, de todos los sectores de la universidad, ¿no? Por mantener los privilegios de esa llamada casta dorada. Yo le llamaría casta de cobre, sería un nombre más adecuado, ¿no? Vamos a llamarle en el programa la casta cobriza, porque muestran el cobre, ¿no? Como personas, porque no les importa el daño que están haciendo a otros. Y eso ahí entra mucho la cuestión personal, ética, la baja calidad ética de esas personas que están aprovechándose de esa manera, ¿no? Porque esos privilegios se pagan dañando los derechos de las mayorías. Eh, por ejemplo, pues derechos que antes había de apoyo para el trabajador común, pues ya de pronto se empiezan a restringir, se empiezan a limitar, las condiciones de los estudiantes se empiezan a deteriorar y ellos en su mundo paralelo, como que no están haciendo daño, tan felices. Aquí dentro, incluso se les puede ver a veces a ellos aquí dentro del campus alegremente, ¿no? Cobrando su jubilación y siguiendo cobrando todavía, y todavía queriendo interferir en la vida universitaria. Entonces, todo eso tenemos que ir tomando una conciencia colectiva de verlos tal cual son y ir creciendo una voz para, no solamente para que no siga pasando eso, porque son recursos públicos que se están empleando mal, sino para salvar a la universidad, de que no vaya a caer en situaciones en que otras universidades que ya pasaron por esta etapa que está pasando la Unison, pero que ahorita ya, como ya pasaron por esta etapa y no se corrigió a tiempo, están pasando por etapas más graves y pues al final de cuentas toda la sociedad y sobre todo las juventudes se ven afectadas, ¿no? Así es. Fíjate, ahorita de lo que comentabas de este personaje de Burgos, para empezar, yo no tengo una certeza de cuánto cobre él de sueldo, pero sí son sueldos que están muy inflados, ¿no? Comparados a los sueldos de los profesores que están, no sé, mínimo 20 horas frente a grupo dando clases. Tiene un puesto que no está justificado no estaba justificado ni por la antigua ley y mucho menos por esta. Uh-huh. Y si él realmente es el titiritero de esta estrategia de la incipiente vida democrática que pretende tener la Unison, pues es más grave, ¿no? Porque estas personas, como no hay ninguna cuestión, ningún freno ético o escrúpulo, alguno, pues prácticamente nada les quita después proponerse para futuros rectores. Entonces, la Unison se ha convertido en un botín, como tú dices, de ambiciones personales, de favores personales que se hacen entre esa cúpula, la cúpula cobriza, como dijiste, como bien dijiste, ¿no? Porque no tienen recato en enseñar el cobre en ese sentido, ¿no? Y bueno, esta persona, pues, que está cobrando muy bien en la Universidad de Sonora,
sigue afectando a la misma universidad. Fue quien en su momento no le importó y no le interesó dejar fuera a muchos maestros de horas sueltas, que le llaman, cuando empezó a sacar la idea como si fuera una escuela privada, la Unison, de que si, por ejemplo, 10 estudiantes, si un grupo si no se conformaba de al menos 10 estudiantes, cerraba los grupos. O sea, fuera de toda la realidad académica, ¿no? Esta persona. Y que todavía siga teniendo una alta injerencia en la universidad, pues es muy reprobable, ¿no? Creo yo que este foro y este tipo de espacio no es para quedarse en la queja, ¿no? Sino que se pueden sumar voces, como tú dices, y precisamente estar presionando para que en las próximas elecciones o en la próxima auscultación, perdón, pues sea bajo el sistema de urnas, ¿no? Y que no se preste a malos entendidos de manipulación informática, y que pues sea de manera independiente y que estén vigiladas como se hacen otros eventos electorales, por ejemplo sindicales, e incluso dentro aquí de la universidad. Entonces creo yo que hay mucho que hacer, y hay mucho que observar, pero también hay mucho que hacer, y creo yo que pues al menos estos 5 años, si se garantiza la perpetuidad del mismo grupo de poder con Dena Camarena, pues va a ser lo mismo y peor. Ahora, el riesgo que mencionas, como por ejemplo la Universidad Autónoma de Sinaloa, la Universidad de Guadalajara, que ya están viendo una realidad de este tipo de malos manejos financieros, que los gobiernos anteriores veían la manera de rescatar financieramente las universidades públicas, que ahora con esta llamada 4T, desde que entró en el periodo anterior, ya no pretenden hacer nada por estas universidades, pues han llegado a extremos bastante precarios en la cuestión de salarios para profesores y trabajadores, ¿no? Y eso pues implica finalmente un detrimento en el nivel educativo, porque si no hay estabilidad y bienestar laboral para los profesores, pues no hay garantía para los estudiantes. Mencionabas ahorita lo de los aires acondicionados dentro de la universidad. O sea, tan fuera de la realidad están estos burócratas que están en el poder, sobre todo ahorita la rectora que está vigente, que no tiene idea que, por ejemplo, un aula que tenga de 35 a 40 estudiantes en promedio, pues la sensación térmica es bastante desagradable, ¿no? O sea, el desenvolvimiento intelectual cognitivo de los estudiantes, pues por los suelos. Y ese es uno de los agravantes ahorita, como para muchos estudiantes que yo escuché sus voces, tuve la oportunidad durante toda esta campaña que se hizo, pues curiosamente fue lo que mencionaban, las huelgas, las condiciones precarias de las aulas para los mismos estudiantes, pero sobre todo que se dan cuenta que en las oficinas, por ejemplo, administrativas, ven que prácticamente están como pingüinos, ¿no? Como se dice, entre comillas, porque están los aires acondicionados a todo lo que dan y no les importa los subsidios, ¿va? Cuando hay una huelga, que son justificadas porque es una huelga laboral, lo primero que dicen las universidades, lo primero son los estudiantes. Oye, si lo primero son los estudiantes, pues resulta que eso lo dices en el discurso, pero en el papel, en el devenir académico de la Unison, pues es todo lo contrario, ¿no? Sí, sí, en la huelga siempre empiezan a querer usar a los como escudo, pero nunca demuestran ese interés por los estudiantes en la práctica, ¿no? Nada más cuando se trata de atacar a los sindicatos. Pues esto es lo que les queríamos comentar por este programa, y vamos a luego comentar en otro programa, ya que tengamos una postura del resto de los candidatos. Independientemente de este proceso, pues el ulular del búho va a seguir. Luego viene pues el proceso de negociación con los sindicatos, por la revisión que se hace cada año con ambos sindicatos universitarios. Vamos a mantenerlos lo mejor informados posibles de este proceso y de todo lo que ocurre en la universidad, de las diferentes problemáticas. Recuerden que somos su voz, somos la voz de la comunidad, y quien quiera exponer alguna problemática particular es bienvenido al programa. Aquí tienen el correo electrónico de contacto para quien quiera venir a exponer. De hecho, de eso se trata este programa, ¿no? De visualizar los problemas para buscarle solución y hacer propuestas. No podemos dejarle las cosas a la autoridad, porque la autoridad nunca
va a buscar soluciones, ellos van a buscar perpetuarse en el control para tener sus propios beneficios personales, ¿no? Como ha estado pasando. Entonces, somos la comunidad los que tenemos que ver por los intereses colectivos y de salvar a la Universidad de Sonora, salvarla incluso de su administración. Pues por mí sería todo por hoy, Víctor. Oh, definitivamente por mí también, y también reitero la invitación a quien se quiera sumar a este espacio, porque pues no es un espacio de solamente dos voces, ¿no? Este es un espacio cuya perspectiva es para que más y más voces se unan, y sobre todo, ¿no? También cabe decirlo ya para finalizar, sabemos de antemano que a las autoridades, a toda esta cúpula cobriza que existe en la Universidad de Sonora, son muy cuidadosos de la exhibición y siempre están al pendiente de voces contrarias a sus intereses. Entonces es una buena manera de saber que realmente sí les afecta y que en algún punto pues van a tener que hacer las cosas no por reflexión, convicción o porque haya ética, sino porque prácticamente la comunidad universitaria lo pueda demandar. Sí, fíjate que ya no iba a participar, pero eso que dijiste es clave. Es muy distinto que las personas, hay mucha gente que no sabe todo lo que están haciendo, de esos privilegios que están protegiendo, manteniéndose. Entonces, a veces creen que andan aquí porque son muy buena gente, muy interesados en seguir en la academia, porque no ven lo que hay de fondo, ¿no? Entonces, no es lo mismo si ya la comunidad los ve como realmente son y con lo que están haciendo para que eso sea la base de un cambio, ¿no? Porque el cambio nunca va a venir de parte de ellos, pues ellos están cuidando sus privilegios. Bien, pues nos despedimos por hoy y los esperamos en un siguiente programa de El Ulular del Búho. Recuerden que somos tu voz, somos la voz de la comunidad. Y son bienvenidos quienes quieran exponer su propia problemática. Hasta la siguiente.